না পারছি ওপেনলি স্বাভাবিকভাবে আলোচনা করতে, না পারছি তাদেরকে ইগনোর করতে। কাজে এই ডিফিকাল্ট সিচুয়েশন। আর তাদেরকে আরেকটা কথা আমি বলেছি যে there will be a time যখন হয়তো এই সমস্যাটা স্থিতি আসবে এবং একটা সমাধানের দিকে যাবে। তখন আমাদের যে বন্ধু রাষ্ট্র আছে এবং শক্তিশালী রাষ্ট্র যারা আছে, Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 19 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár montún kessú Rohingyar hóbor loiyóre ar kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de Arkanor mazé zennúa Mog bagir dhái asé, Arkan Armir dhái. Ibár lidar zennúa Tue Min Naing asé, Tue Min Nainge kessú hotá hoiyé de añára Rohingyar babote, Rohingyare wabes goríbar babote. Ar hotá yián loiyóre Bangladecór kessú kessú midiyattú beci hotá ókkol hoói aiyér, zendilla Bangladecór hókumotor babote hotá. Zennúa niki Muhammod Touhid Hussein hoiyóre hókumotor manúic asé, manúic ibár hotá onoráre thaithelor mazé ekkána gorí fúnaiyí. Etará hoitó saádde ki, yiánan onorár montún sáf sáf gorí hoiyúm. Ar las orottor mazé añárar uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyúm. Ze hotágun niki Bangladecór muhajir kemor mazé zennín añárar Rohingya maa boinor baf báin asó, onoráttu fúnonnan zorurot ar alem ókkolottu fúnonnan beci zorurot. Acá gorídde onorá fottí ezzone añár hóborgán fúra foijjonto fúni zaiba buli. Aññí age cúru gorí Arkanottú loti. Arkanor mazé zennúa Mog bagir dhái asé, Mog terrorist, etará añárar Rohingyare din bodin dhoilla bodhoilla rasta ókkol loi zulúm gorí aiyédde, duniyaiye yó zainné, añára fura Rohingyaye zainné. Baade yó tará lifoni ottú diyat asé, tará añárar Rohingyare entú zulúm gorér, entú duniyare modot gorédde yían dahár. Entú añárar Rohingyare mari féler, entú añárar Rohingyare mageriyala Bangladecór hókumotor oddón statement hísafe, fous hísafe hoiyé de, añárar Rohingyare wabes goittó sai. Ar dhoóñr dhoóñr midiya ókkolor mazé héndilla Arkan Armiye hoiyé de asé, Tue Min Nainge, aññí Arkanor mazé háñttuwa dhái asé de, háñttuwa zati asé de, añára beggún ekku fúañti ek dhoilla báfe tákibolla sai. Zendilla onorá fura Rohingya zatiye deikkó de óibo, aññí nize no dahái, e Tue Min Naingor intaviu híba. Intaviu híbar mazé ite beci cúndor gorí sáf sáf gorí hoiyé, añára zedún Arkanor mazé, Arkanor bácinda así, beggún ekku fúañ gorí tákibolla sai, héen hoiyóre ite intaviu mazé hoiyé. Tóile intaviu híba tar mukór ekrar loiyóre ar tar gorédde ham loiyóre hoddúr beckom yián zodike añára saidde óile beci beckom, asman loi zobin loi zendilla beckom, endilla beckom, tar huá hon zendilla, tar gorá loiyóre. Tóile mor báiyain ar mor murubbi ókkol, onorá tará ki hoór, te Arkan Armir Tue Min Nainge añárar Rohingyare wabes goríbo hoódde híanor mazé hoddúr añárálla faida óibo, ar hoddúr guná aribó, ar hoddúr híte faribó, ki ar hoddúr nofaribó, yián añáráttu buzí saá foribó. Buzí saidde óile te lizaibó de añárar Rohingyare har átottún, Bangladecór hókumotor átottún. Zendilla niki añárar Rohingya ehón 12 lakottú 14 lak Rohingya Bangladecór muhajir kemor mazé asé. Tóile añáráttu de asé Arkanor mazé wabes gorá forer héen hoilé na, Bormar hókumotor gorók, ato Mog bagire gorók. Ite hoitó saádde, añár loi gorá foribó Arkan Armir híte, Tue Min Nainge. Min Aung Hlaingor loiyóre de hoói saiyé. Toi ze aníbo anók, añáráre Bangladecór hókumotor átottún ana foribó. Eén óile añáráre wabes goríbar babote Bangladecór hókumote ki hoór? Yián añára ek minit aní hotá fúni sai. Zennúa niki Muhammod Touhid Hussein asé, Muhammod Touhid Husseine añárar Rohingyare Arkan Armir andare fargara dibar babote ki hoiyé de yián onorá ekkána gorí fúni só. রোহিঙ্গা প্রত্যাবাসনে Arakan army বড় সমস্যার জায়গা। বাংলাদেশ না পারছে তাদের সাথে সরাসরি আলোচনা করতে, না পারছে তাদেরকে এড়িয়ে যেতে, এমনটাই মন্তব্য করেছেন পররাষ্ট্র উপদেষ্টা তৌহিদ হোসেন। Foreign service day উপলক্ষে কর্মকর্তাদের উদ্দেশ্যে দেয়া বক্তব্যে তিনি এমন মন্তব্য করেন। এ সময় দূতাবাসের কর্মকর্তাদের প্রবাসীদের সমস্যা সবার আগে সমাধানের তাগিদ দেন তিনি। বলেন, দূতাবাসের সীমাবদ্ধতা থাকলেও মানুষকে আগে সেবা দিতে হবে। উপদেষ্টা আরও বলেন, কর্মীদের বিদেশ পাঠানোর ক্ষেত্রে 80 ভাগ সমস্যা দেশ থেকেই তৈরি হয়, পরে সৃষ্ট সমস্যা সামলাতে হয় দূতাবাসকেই। সুতরাং প্রশিক্ষণ ও শিক্ষা দিয়েই কর্মী পাঠানো গেলে প্রবাসীদের সমস্যা কম হবে, একই সাথে মিশনগুলোর উপরও চাপ কমবে। তৌহিদ হোসেন আরও বলেন, 80-র দশকে 1 বিলিয়ন ডলার রপ্তানি ছিল, এখন সেটি 60 বিলিয়ন ডলার, যেখানে বিভিন্ন দূতাবাসেরও ভূমিকা রয়েছে। এছাড়া সীমাবদ্ধতা সত্ত্বেও 1 কোটি প্রবাসী রেমিটেন্স পাঠান, যা ইতিবাচক বলেই মনে করেন উপদেষ্টা। এ সময় তিনি বলেন, মুক্তিযুদ্ধ বৈশ্বিক জনমত সৃষ্টিতে ফরেন সার্ভিসের কর্মকর্তারা কলকাতা থেকে কাজ শুরু করেছিলেন। 71 সালের 18ই এপ্রিল 65 জন কর্মকর্তা কর্মচারী নিয়ে কলকাতায় deputy high commission গঠন হয়। তাদের সাথে আমরা না পারছি ওপেনলি স্বাভাবিকভাবে আলোচনা করতে, না পারছি তাদেরকে ইগনোর করতে। কাজে এই ডিফিকাল্ট সিচুয়েশন। আর তাদেরকে আরেকটা কথা আমি বলেছি যে there will be a time যখন হয়তো এই সমস্যাটা স্থিতি আসবে এবং একটা সমাধানের দিকে যাবে। তখন আমাদের যে বন্ধু রাষ্ট্র আছে এবং শক্তিশালী রাষ্ট্র যারা আছে, তারা চাপ সৃষ্টি করতে হবে ওখানে যে নতুন ডিসপেন্সেশন আসবে তাদের উপরে, যে রোহিঙ্গাদের মানবিকভাবে বিবেচনা করতে হবে এবং তাদেরকে তাদের অধিকার ফিরিয়ে দিতে হবে। Ji, ji, mor báiyain, beca beci cúkuriya, hás gorí onora añár foñra táki gorí Arkanor muhábbotolla buli hoiyóre hóbor gún fúni zodde híyanolla. Tóile etará ki hoitó laiggé de, Muhammod Touhid Husene hoitó saádde, e Ruáingga iínoré wabes goríbolla noó nofarér Arkan Armi lói sorasori tará wambáfe hotá hoitó, ar noó nofarédde añára sur gorí óile tará loi honó zugazug gorí manúic dito duniyai dóribo. Tará uggúa restiri goráiya hókumot noó, tará uggúa dhaháit, aijjó tará uggúa bagi, tará loi keéngorí wabes goijjón Ruáingga iín héngorí tará báfa sinta goitó saádde. Eén óile añára onora insán hísafe, añára uggúa Ruáingga zati hísafe añárattún ki báfa foribó, yián añára sai. Añára aijjó duniyar uzu saá dekí, añára aijjó insaniyotor uzu saá dekí, añára aijjó Bangladecor hókumotor uzu saá dekí. Añárattún iín saá thaim féla diya foribó. Kiyá? Añáráre duniyai insáf gorí nodibó de yián añárattú yá óile buzí lowa foribó. Añára hondilla bezzot fori giyói goilé, añára Bangladecor hókumotor oddón bezzotor mazé féla di. Añára Bangladecor pablikore yó bezzotor mazé féla di. Kiyá? Yar age yó Bangladecor hókumotor torfottún hoóilde onoráttu monot asé né? Ruáingga añárálla buli kensarottú aró boyonkor héen hoil. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onorá fottí ekzonottún dilor mazé e hotágún monot táka foribó. Añára ar zonor acá goríte manúic íbaye ki yar age añáre modot goijjíl náki ya gorér náki sárme goríbo, yián añárattún fottí ekzonor dilor mazé yad táka foribó. Añáráre ze honókiye giyóde thaimoto modot nogoré, ohóno thaimoto nogoré, sárme yó nogoríbo. Yián 100%-or mazé 100% añára garanti di hoi fari. Tóile añí zendilla hoi fari, onorá fottí Ruáingga ekzonottún hoi fara foribó hotá yián, añáráre honíkka modot nogorédde. Ya, itará añáráre ki buzá saádde, VDP iín di añáráre ki buzá saádde hoór né? Mani, añára kessú gorí nofaijjúm. Arkan ehón militari hókumotor átor mazé nái. Tóile Arkan ehón Mog bagir hókumotor átor mazé. Zennúa terrorist. Ehón tarálloi añára sorasori hotá hoi nofarir, wabes goríbolla Ruáinggare. Tóile hotá yiánottú añárattú ki buzá foredde? Tuáñra gorí loó héen hoódde. Tuáñra zendilla goríba goró goi, tuáñra gín tuáñra lori sori loó, zar théngor uore te tíyo, zar bollo te kucí dóro héen hoódde iín. Añára onoráre Bangladecor hókumote yián dahá dedde, tuáñra zar bole te tíyo, zar decólla te ham goró. Yián hoitó saádde añáráre enkúa noforibó, tuáñráre añára 1 lak guli diyum né, tuáñra 1 lak maincé larái goró goi, héen hone hoibó? Duniyai yiánor mazé yián hoi nofaribó. Yián duniyar hálaf. Ehón añáráre Arkan Armire lidar bóle de kiyólla hoi nofaredde? Yián duniyar hálaf óibo. Hétara uggúa bagi, hétara terrorist, hétara genocide goijjé añára Ruáinggare. Tóile ítarare keéngorí añára Ruáingga wabes goitté hoibó? Endilla añára fottí ekzon Ruáinggattún sóiyi buzíbolla kucíc gorá foribó. Añárattú zodi ke wabes ówa foredde óile, añárattú Arkanot za foredde óile, añárar théngor uore añárattú tíya foribó. Añárar bolle añárattú ham gorá foribó, añárattú larái gorí añárar nizor decór mazé za foribó. Acá gorídde onorá fottí ekzon, fottí ekzon Ruáingga toiyar ói zaba buli. Añárar dec Arkan, añára Arkanot zaiyum goi, yián Bangladecor muhájer kemp, yián añárar no, añára Bangladecor mazé zibon bór tákibolla aiccí de no. Añárattú aijja 8 bosórottú 9 bosór goto ói giyé goi, añárattú wabes za foribó, fottí ekzone kucícor mazé tákiyum, añára ar mumkin thaimor mazé honó kiyór acá nogoríyum. Acá gorídde onorá buzí faijjó. Ehón aiyí, Onoráre uggúa murubbir hotá fúnaiyum aññí, ze murubbir hotá fura Ruáingga zatittún fúna foribó. Ar muhájer kemor mazé zennín añár alem ulama ókkol asó, onoráttu fúnonnán bicí zorurot, bicí dorhar buli mone gorí aññí onoráre e hotágun aññí fúnaiyum. Tóile acá gorí de aññí fottí ekzone e hotágun fúni saiba. Honíkkiyór hotá loi honíkkiyóttu guccá ówa no foribó. Ére guccá óiballa honó hotá nái. Ze honókka hotá onorár muúntu aññí tulí dóijji fúna forer, yiánor mazé báfa sinta gorí saiba. Sóiyi lagilé maniba, sóiyi no lagilé no maniba. Yiánor mazé guccá óibar honó rasta nái. Tóile toó fura koumor hañsé aññí e hotágan tulí dóriyyum, añáttu gom laiggé e báibar hotá. Añárar Arkanor Ruáinggar alem ókkole ki gorér, ar taráttu ki gorá foittó hoódde yían añáráttu buzí lowa foribó. Acá gorí de onorá fottí ekzone fúni zaiba buli aññí cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Acá gorí bekkún aram asó. Alhamdulillah, mui aram así. Ehón dahá zadde añárar Ruáinggar alem ókkol ze kisíma waz hoór gurufór mazé, zendilla fotowa ókkol der gurufór mazé, zendilla buzurgi dahár gurufór mazé, zendilla tokuwat ókkol dahár gurufór mazé, zendilla elómdar kualar gurufór mazé alem ókkole waz hoódde, mole sáb, tuáñre fusár gorí di, tuñí jonnoti né jahannami? E hálotor uore tuáñr waz iínor zoriya manúic jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Fotowa de mufti sáb, tuñí jonnoti né jahannami? Tuáñr fotowa iín loiyaré manúic jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Hotá yián tuñí zano né? Mufti sábore fusár gorí di. Óhoillar bazi ól zendilla mufti ókkol niyoillé Ruáinggar bútore, zedún wazi ókkol niyoillé, keén óibo hálot? Allar kosóm hái hoódde, añárar alem ókkol zedún asé beggún jahannami. Beggún jahannamot zaibo goi. Kiyólla? Ze hálotor mazé ze ham gorá forer ham hín no gorér de tolla. Ze hálotor mazé añáráttu zin gorá foittó, e hálotor mazé Ruáinggar maa boinndóre Moge zena gorér. Ruáinggar mosítor mazé zaiyóre Moge de asé ager. Ruáinggar Kuran zin asé, Ruáinggar Kuranor uore théng di di urer. Gura gura masum ókkol, zin beguna masum ókkol asé, hítarare cóhid gorér. Hítara Allar hañsé dhang marer. Ó Allah hoi dhang marer. Alem ókkole mosí sibi dóri dóri waz gorér. Tuáñra jonnoti né jahannami? Fotowa dodde mole sáb, ó mufti sáb, kuwalo doyus. Tuñí jonnoti né jahannami? Allar kosóm hái hoódde, honíki jonnotot no zaibo. Ruáinggar koumor bútore ehóno zin, ze hálot soler Ruáinggar uore, e hálotor uore zodi ze ziyón moriba morogói. Sirif murar bútore jihador mazé cóhid ódde hín baade. Ar zetará niki asé jihadi walare thiañ foicá modot gorér hín baade. Zetará niki waz gorór, tuáñra í jahannami. Zetará fotowa dor, tuáñra í jahannami. Zetará mosjid madrasa sibi dóri aré sanda gorór, tuáñra í jahannami. Ar awamor hotá no hoóir, beggún alem ókkolor hotá hoóidde. Imandar kuwalodde alem ókkol, tuáñra jahannami. Allaye maincóre cehara cúndor loiyaré jonnotot dibo de no. Allaye maincóre de asé nomaz dua beci foijjé héen jonnotot dibo de no. Allaye manúic ibá beci beci ruza dóijje héen jonnotot dibo de no. Allaye maincóre de asé ibá manúic ibá 20 ba hój goijjé, 90 ba hój goijjé, hój goni ar jonnotot dibo de no. Allaye manúic ibá de asé beci sodka hairat goijjé, manúic ibá sodka hairator zoriya mane jonnot din de héen jonnotot dibo de no. Honíki hín loiyaré jonnotot zai no faribó. Sodka goródde tui nomaz no fori sodka goijjós, tor hín borbad giyói. Tui thiañ foicá loi buli waz goijjós, tor híno borbad giyói. Tui maincóre daháibolla mufti kuwalaiyós, tor híno borbad giyói. Tui giya fóor kuwalaiyós, buzurg kuwalaiyós, tosbí átot loi ar asé, tosbí zeppós, maincóre daháibolla, tor híno borbad giyói. Allah taalaye jonnotot dibo de maincór dil mafiyaré. Zar bútore niki de asé koumi dorot, zar bútore imanor dorot, zar bútore de asé Islamor dorot. E ottór mazé jihador dorot zar bútore nai, manúic beggún jahannami. E ottór mazé, ottó ibár mazé ze honó uggwá manúic zodi se Islam kobul gorí baade jihador fosón no goródde óigile, jihadot sáñt no de dóti gele, jihadot modot no gore dóti gele, jihadolla toiyari no dóti gele, moijjó sen gole tui jahannami. Kiyólla fura duniyar mazé musolman ókkol hañdar de. Folostinor mazé musolman ókkol hañder, guzorer. Bormar mazé Rohingya musolman guzorer, hañder. Indiyar mazé musolman ókkol hañder. Ze honó kafer decor mazé zedún musolman asé, bekkúnor uore zulum am ói giyé de héttor mazé, zodi se tuñí zodi banai de asé ki hó, fori matát di tosbi zora átot loi, maincóre waz goró dóti gele, Allar kosom hái tuáñlla jonnot nái. Hoi faro né, dil saiyóre Allah jonnot dibo de, ciyara saiyóre jonnot dibo de no. Ciyara nur saiyóre jonnot dibo de no. Manúic uggúa fedar óile manúic íba jonnot zaibo, zodi dil saf asé dóti gele. Manúic uggúa benuaz óiyore jonnot zaibo, manúic íbar dil zodi saf asé dóti gele. Manúic uggúa de asé ki hó, beggún kessú no gore. Sirif ekhelas sáte din, Allar din duniyar mazé solibálla buli jihad goijjé, jihador modot goijjé, manúic íba jonnot zaibo. Íta to kessú no tákiyo. E hottór mazé Rohingya koum Bangladecót morogói, kemot morogói, ikká morogói, ikká morogói, Malaysia morogói, fanit morogói, zeçé moro zeçé, hozar mora, jahannami mora, laanotte mora iín. E hotálla buli fura Rohingya koumore dawot diya zadde hotá yián, zetará niki jihadolla toiyar no, tuáñra moille jahannami, tuáñra jihadolla toiyar ó. Zetará jihador mazé zaibálla buli toufik nái, tuáñra jihad, mujahid ókkolore modot goró. Zetará niki mujahidore modot goríbar toufik nái, mujahid ókkolor dua goró, sukor faní felo. E tin kisíma manúic jonnotot zaibo de. Gorib óiye modot gorí no farer, Allar hañsé foriyad gor. Ó Allah, tui musolman ókkolor basa, jan basa. Islamor din basa. Mujahid ókkolor jan malor hefazot gor. Hé hó, sukor faní mele fele hañdo. Tuáñgor iyó mujahid jihad giyé de, jihadot giyé de, tarare modot gor, fucá loi. Jihadot zai no faille, jihadot giyós, ekhelas sáte dese mokadde Borma maribálla kucíc gor. Maincóre daháibolla no. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, beca beci cúkuriya, onora añár hóbor eddúr foijjonto fúni aiccó de yíanor mazé. Añárar murubbi sáb ibár hotá fúniyóre honókiye guccá ói no faribá. Kiyólla guccá ói no faribá hoilé, endilla hotá añí eggúa yar age dhoóñr alemottú fúnni. Zendilla baricór thaimor mazé tuáñttún zuñr sáti luwa foribó de, hóranor mazé no. Tóile ze thaimot tuáñttú búk lagilé bát há foribó de, faní no. Tirac lagilé bát háile tuáñttú golat bazibó, agottú faní há foribó de. Endilla hodún mosala asé. Tóile añárattún azan diyé nomás fora foribó. Azan diyé tuñí ruza dóribolla bát há hoilé ruza óibo né? Añárar murubbi báiye hotáre sáf gorí héndilla gorí buzát laiggé de. Ehón añárattún fóros óiye de jihad. Arkan añárar dhahár. Arkan añárar hoilla. Arkan añárar maa. Arkan añárar woton. Arkanolla añára zodi ke foran di no fari de hoilé añára beiman héen hoódde eri. One náki no? Fottí ezzon Ruáingga juab di faribá. Ar mone hoilé galali gorí faribá. Kintu añárattú ehón fóros óiye de jihador. Héçe mosót goille noóibo, héçe jolsa goille noóibo, héçe horat magile noóibo, héçe fotowa dile noóibo. Fotowa age wan cíko, ó Ruáinggar alem ókkol, fotowa age ehón añárattún Arkanor mazé añárar maa boin dóngco gorí félaiye, añárattún jihad fóros óiye, héen hoi boyan goró. Añí duwá tinnúa alem ókkolore dilottún sofut gorí hoi, añárar kessú alem ókkole jihador hotá baade oinno hotá udda nohó ela. Iínoré añára dilottú sofut gorí, dilottú salam gorí, Allah híinoré muúmikká thaimor mazé héndilla sóir óre tákibolla toufik nosib gorouk. Amin. Ó mor Ruáingga alem ókkol, ziyán fóros age óiye, yían age gorí félo. Azanor thaim óiye azan de félo, nomásor thaim óiye nomás fori félo, jihador thaim óiye jihad gorí félo. Zodi ke añárattú Romzan macor mazé, Romzan nan edikká eri, Cabanor mazé añára Romzan guzí fori ruza dóri, ruza dóri umeri, e macor mazé kiyólla ruza dóra fore? Héen hoiyé de óile noóibo. Ruzar macor mazé ruza gorá foribó, Romzan mac hoóde híba Romzanor mazé gorá foribó. Yaiyo, añárattú ehón jihador thaimor mazé jihad gorá foribó. Añárar Arkanor bútore añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army ye dhak de, dhahár, dhahár. Zo, fottí ekzonolla dorza kúla asé. Añárar target Mog, Borma. Añárattú mari añárar dec, añárattú luwa foribó, añára ar ekzonor acá goille dec no faiyum. Acá gorór modde onora Fura Rohingya zati añár hotáre aziya kessú hotá buzí faijjó. Añár hotáre eddúr fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará mor bidiyore hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.